Ni te plus oculis meis amarem, iucundissime Calve, munere isto et issem te odio Vatiniano. Namque, ut feci ego, quidve sum locutus? Cur me tot male perderis poetis? Isti di mala multa dent clienti, qui tantum tibi misit impiorum. Quodsi ut suspicor, hoc novo ac repertum munus dat tibi Sulla litterator, non est mihi male, sed bene ac beate, quod non dispereunt tui laboris. Di magno horribile et sacrum libellum, quem tu scilicet ad tuum Catullum misti, continuo uti periret Saturnalibus optimo dierum. Non, non hoc tibi salse sic abibit, nam si luxerit ad librariorum curram scrinia, caesios ac vinos suffeno omnia colligam venena, ac te eis suppliciis remunerabor. Vos hinc interea valete abite illuc, unde malum pede attulistis saecla incommoda pessimi poetae. Praedicabo ego vos et irrumabo, Aureli patic et cinaede furi, quim ex versiculis meis putastis, quod sunt molliculi, parum pudicum. Nam castum esse decet pium poetam ipsum versiculos nihil necesse est. Qui tum denique habent salem ac leporem, si sunt molliculi ac parum pudici, et quod pruriat incitare possunt, non dico pueris, sed his pilosis, qui duros nequeunt movere lumbos. Vos, quod milia multa basiurum legistis, male me marem putatis? Praedicabo ego vos et irrumabo. Suffenus iste Vare, quem probi nosti, homo est venustus et dicax et urbanus, idemque longe plurimos facit versus. Potuo esse ego illi milia aut deca aut plura perscripta, nec sic, ut fit in Palimpseston relata, chartae regiae novi libri, novi umbilici, lora rubra membranae, directa plumbo et pumice omnia aequata. Haec cum legas tu, bellus ille et urbanus, suffenus unus caprimulgus aut fossor rursus videtur, tantum abhorret ac mutat. Hoc quid putemus esse? Qui modo oscura aut sivit acris citius videbatur, idi infaceto est infacetior ure, simul poemata attigit. Neque idem umquam aequum est beatus ac poema cum scribit. Tam gaudet in se tamque se ipse miratur. Ni mirum id omnes fallimur, neque est quisquam quem non in Alipari videre sufenum possis, suus cuique attributus est error, sed non videmus manticae quod in tergo est. Quis hoc potest videre, quis potest pati, nisi impudicus et vorax et alio Mamurra habere, quod Comata Gallia habebat ante et ultima Britannia? Cinaede Romule haec videbis et feres? Et ille nunc superbus et superfluens perambulabit omnium cubilia, ut albulus columbus aut Adonius. Cinaede Romule haec videbis et feres? Es impudicus et vorax et alio. Eone nomine imperator unice fuisti in ultima occidentis insula, ut ista vostra diffututa mentula ducenties comesset aut trecenties. Quid est alit sinistra liberalitas? Parum expatravit an par elluatus est? Paterna prima lancinata sunt bona, secunda praeda Pontica, inde tertia Hibera, quam scit amnis aurifer Tagus. Nunc Galliae timetur et Britanniae. Quid hunc malum fovetis, aut quid hic potest nisi uncta devorare patrimonia? Eone nomine urbis, o piissime socer generque, perdidistis omnia? Paene insularum Sirmio insularumque, ocelle, quascumque in liquentibus stagnis marique vasto fert uterque Neptunus, quam te libenter quamque laetus inviso vix me ipse credens Thuniam atque Clitumnos liquisse campos et videre te in tuto. O quid solutis est beatius curis, cum mens onus reponit ac peregrino labore fessi venimus larat nostrum, desideratoque acquiescimus lecto. Hoc est quod unum est pro laboribus tantis. Salvio venusta Sirmio atque Ro, gaudē, gaudēte vōsque, Lȳdiae lacūs undae, rīdēte, quicquid est domī cachinnōrum. Diānae sumus īnfīdī puellae et puerī integrī, Diānam puerī integrī puellaeque canāmus. Ō Lātōnia maximī magna prōgeniēs Iovis, quam māter prope Dēliam dēpossīvit olīvam, montium domina ut foris silvārumque verentium saltuumque reconditōrum amniumque sonantum. Tū Lūcīna dolentibus Iūnō dicta puerperīs, tū potēns Trivia et Notōs dicta lūmine Lūna. Tū cursū, dea, mēnstruō mētiēns iter annuum, rūsticum agricolae bonīs tēcta frūgibus explēs. Sīs quōcumque tibi placet sānctā nōmine Rōmulīque antīquī, ut solitās bonās hospitēs ope gentem. Poētae tenerō meō sodālī velim Caeciliō Papyre dicās Vērōnam veniat novī relinquēns Cōmī moenia Lāriumque lītus. Namque hastam volō cōgitātiōnēs amīcī accipiat suī meīque. Quārē sī sapiet viam vorābit, quamvīs candida mīliēs puella euntem revocet manūsque collō ambās iniciēns roget morārī. Quae nunc sī mī vēra nūntiantur, illum dēperit impotentem amōre. Nam quō tempore lēgit inchoātam Tindymī dominum ex eō misellae ignēs interiōre edunt medullam. Ignōscō tibi Sapphicā puella Mūsa doctior, est enim venustē magna Caeciliō inchoāta māter. Salvē, nec minimō puella nāsō nec bellō pede nec nigrīs ocellīs nec longīs digitīs nec ōre siccō nec sānē nimis ēlegante linguā, dēcoctōris amīca Formiānī. Tē in prōvinciā nārat esse bellam, tecum Lesbia nostra comparatur, o saeclum insapiens et infacetum. Ac mens Septimius suos amores tenens in gremio, mea, inquit, ac me, ni te perditam atque amare Porlo omnes assidue paratus annos, quantumque pote plurimum perire, solus in Libya Indiaque tosta caesio venia obvius leoni. Hoc ut dixit, Amor sinistra ut ante dextra sternuit approbationem. At Acme leviter caput reflectens et dulcis puer ebrios ocellos illo purpureo ore saviata, sic inquit: Mea vita, Septim, ille huic uni domino usque serviamus, ut multo mihi maior acriorque ignis mollibus ardet in medullis. Hoc ut dixit, Amor sinistra ut ante dextra sternuit approbationem. Nunc ab auspicio bono profecti mutuis animis amante amantur. Unam Septimius misellus Acmen mavult quam Syrias Britanniasque. Uno in Septimio fidelis Acme facit delicias libidinisque. Quis ullos homines beatiores vidit, quis Venere auspicatiorem? Iam vero gelidos refert tepores, iam caeli furor aequinoctialis iucundis Zephyri silescit auris. Linquantur Phrygii, Catulle, campi, Nicaeaeque ager uber aestuosae, at claras Asiae volemus urbes. Iam mens praetrepidans avet vagari, iam laeti studio pedes vigescunt. O dulces comitum valete coetus, longe quos simul a domo profectos diversae varie viae reportant.